Baháir goró modorcó. Buijjó niya? Beggúnolla añár torfóttu cúkuriya. Beggúnolla dua. Onorár dua borot añára yó sóiyi salamote así. Ó, yián tui uggúa bidiyó sibi dailam. Tuáñra de ere de hoódde ki bóle, ARSA-r fuain de asé, ARSA-r fuain tuá fan gorí aró hoóde endilla endilla goijjé. Gór duar báñgi bera bagaira niyalai félaiye. Uggúa juan maiyafua asé de itará górot mela fuare yó bout ottacari ókkol goijjé endilla hoór. Keén lager tuáñra? Tuáñra aijjó horá asó hoói no aró Allah Ruáingga koum ókkol. Tuáñra azadi asó buli tháijjo Allah Bangala, Bangala meçir Koksbazaror uore. Yián honó Ruáinggar meçi no, uciyar, gom gorí báifo, yián Bangala meçi. Yián kiyór meçi? Bangala, Bangala meçi. Beci naddor, beci sollok sollok gorór tuáñra. Buijjó niya? Tuáñrare yar ek mac age añára hoói dilam. Bidecóttu ere hodukkún manúic aiyér buli hoór. Manúic ínoré honó ekzone mari feli fare no só. E manúic ínoré ze mare, te yó mori zaibagói diri. Buijjó niya? Te yó mori zaibagói. Montor añárar amir muhtaram Háfez Ataullah sáb moille zendilla cóhidi faiba, endilla cóhid óiba. Buijjó né? Ere bútore endilla cóhid óiba de hondilla manúic? Ek lombor mazé Dilmar moidda. Buijjó né? Dui lombor mazé Thúnkinna, tin lombor mazé Selengga. Tóile ar uggúa asé, ARU, DG Kuala dite eri. Íinoré to no maro. Íinoré tuáñra zetodin furai no felo, ere aró duizon asé, kuún buijja dizon. Buijjó né? Kuún buijja dizon asé. Ó, uggúa de asé Daktor Yunus hoó, ar uggúa Mastor Nurul Salam hoó, íin eriya. Ítara óilde munafekor gujjali. Uin óilde cíñor eriya. Aga, aga de cíñor. Tóile tuáñrare beci hoilam, tuáñra to mari felai no faro. Íinoré muhájor kemor mazé boibólla cít diyo, boibólla, háibolla faní diyo, hotá hoibólla lostikar dóriyaré, estikar dóriyaré hotá hoibólla de cúzuk diyo. Toi ya, íinor bodola ekka ekka foódduwa. Sármettú aró goríbo. Sármettú aró goríbo. Ruáingga koum ókkol, tuáñra Banglar meçir mazé terfalor tore táko de eçe azadi faiyó buli tháijjo tuáñra. Tuáñrar Arkanor mazé ehón maa boinain asé de ínor ki hácor nocor guzoror tuáñrattú hóbor asé né? Hóbor asé né? Mog bagiye hoto dhilla gorí gunári lor, hoto dhilla gorí maincóre marer, hoto dhilla gorí honnánti honnán loi zar, honnánti honnán loi zaiyaré ho thiañ lor. Tóile hoddúr loi zai dibo buli hoiyaré thiañ loiyaré ar hoddúr loi zai diyé. Ín tuáñrattú hóbor battire asé né? Tuáñra boóñcor bútore, boóñcor bútore simmaile mottor mori zaibagói. Boóñc oin dóra dile furai dile yó Ruáingga furai giyói. Tuáñra ere kettali goróddiya. ARSA-r tinnúa fuain, ARSA-r sairgúa manúic. 30cán kemp asé buli hoór, 35cán no hoó, 30cán. Buijjó niya? Toi ARSA-r manúic hozon asé de éçe? ARSA-r manúic íinoré tuáñra bálar hísafe taalim tulim diyaré zodi gom gorí no farór óile Allaye ki goittó hoiyé manúic íinoré? Allar hádis córif kúli saiyaré ziyán gorá foré yían goró na. Buijjó né? Ere social mediar uore tulí diyaró kessú gorí no faribá, tuáñrare aró kome galali goríbo de. Kiyólla tuáñra gorá foredde yían nogoródde. Gorá foredde yían zodi goittá, tóile koume tuáñráre ador goittó. Óde tuáñrár fuzi ainin, koum. Buijjó niya? Ya Mog bagiye e gorár faní e gorát dibo, e gorár faní e gorát dibo, engori engori táibo de. Engori engori kélaibo, kélat táibo de. Ítarattí ziyán hásil gorá forer, yían hásil goijjó giyói. Monto Ruáingattí ziyán hásil gorá forer, yían Ruáingaye nofaró. Mog bagiye góbala mari faribó ya. Arkanor mazé ya Mog bagiye ziyán sar yían Mog bagiye gorí félai faijjé. Ruáingaye sáñt diyaró, Ruáingar sáñt loiyaró, Ruáingar munafek kessú kini tini loiyaró Mog bagire borabor gorí gorí diyé ya. Ruáingar fuainde ya ere honíkka alsói nofarer. Alsói di tar Mog bagiye loi zaiyaró dorgá di féler. Buijjó né? Hóbor tóbor hoi faro no tuáñra. Eéntu muhajor kemor dhail háiyaré bana fuain no biyaiyó. Buijjó né? Maincór foriyar ancóñ hái hái fuain no biyaiyó. Ekká duniyar hála bassa hóbor tóbor fúni saiyó, Arkanor hóbor tóbor fúni saiyó. Tuáñttí 10 kani zaga asé de, inor ódor Mog bagire thes diya forer. Buijjó né? 10 kani zaga inor thes ólor. Ekkanir fisé zedún lorir ya, yían hoó noforer. Ehá tuáñr 10 kani zobin ín tuñí thes diyaré raikkó tuáñr átot, tóile ehá tuáñr zaga maá tuñí ehá alsóito gilé mottó tuáñre Mog bagiye dóri loi zargói. Zor gorái der. Tuáñr hóbor nofaan gorí féler. Buijjó niya? Tuáñra nofúnor falla hóbor tóbor fúni saiyó. Hóbor tóbor fúni saá foré, Ruáingar zodi Arkanot zodi fodaic óile ín hóbor fúna foribó. Nofúnile naton dóiba. Buijjó né? Nofúnile naton dóiba. Tuáñttú 10 kani zobin asé, ek kani zobinor mazé ek sálla 30,000 tiyar dóre thes diya foré tuáñttú. Tóile ek kani zaga mazé 30,000 tiyar dóre thes diya foille tuáñttú hodún tiya thes kár? 10 kanir mazé 10 tiríce hodún? 300 né? Hé, 300 lak tiya thes hái baade ar bar tuáñr zobinor mazé tuñí hál goittó gilé, ar bar tuáñre dóri loi zargói, tuáñre ikkuwar háñtai féler. Hálot buzí sór né Ruáinga ókkol? Ó Ruáinga ókkol, buzí sór? Bábi só. Bana, bana muhajor kemor mazé hái hái aró uitar diyóre fúnki nodiyó, uitar fuaré dóñk nodiyó. Ar din ítar fuaye tuáñre dóñk dibo. Ar din, zar ziyóre fukki dór, ítar morot fuaye ar din tuáñr ziyóre fukki dibo. Nizor uzu báfi saiyó, nizottún asé fuzzí ain. Buijjó né? Nizottún óibo fuzzí ain. Ótto né? Ar di tui zodi ar ezzonor zíguare zodi fukki marat dóite gele, ar moto tottí óibo de zíbare ar ezzone fukki maribo. Ín Allaye gorí dibo índilla. Notija bair. Bana dhail hái hái no táikko, Allar hádis Kuran ekkána gorí, Allaye ki hoiyé de ín ekkána gorí hádis Kuran ekkána mosjidor mazé 15 minit, 10 minit, 20 minit boi ar ekká fúniyo saiyó. Buijjó né? Toi baade gairot zomibó de. Musolmani gairot ziyán asé, yían zome de. Bana ende nuwás foitté gilé noóibo, nuwás fori dáiyaile noóibo. Ére moloi sábe hádis córif kúli ar ki hoódde, ki nohoódde, ín ekkána gorí fúni túni saiyó na. E hafidin yar moloi sábe ín fúna no hono hoibó. Nofúna falla. Ín fúna no fadani, nofúna falla báiyain. Fúnaito bóli ezzonor ziyóre ezzone índilla fukki nodito yá. Ar usu yén gorí, ARSA no tuaito. Talim ín no de falla. Aññí tuáñr ziyóre fukki maille, añár ziyóre ar zonor morot tuak gora ta Allaye fukki mara faibo. Yían hoóiddiwa. Buijjó né? Ín zano to, sinó to Ruáingga ókkol. Ín Allar ham falda falda Allaye gorí de duwa. Allaré dhorai aró Solile Allaye manúic íbare héfazot gorí sala. Allar dhor diya raikkó dilor bútore Ruáingga ókkol. Buijjó né? Allah subhanahu wa taala eggúa asé dé. Íbare ek dinor mazé tin sair motto gorí aró báfiyo. Mot, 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 mot. Motore yad bóle uggúa maincótte ek dinor mazé hommán só motto yad gorá foré. Motore yad goijjó, motore yad gorí gorí soilló. Ar báiyoré yó motore yad goríbolla giya dawot diyó. Banande, untí bidecóttu der dhail, dhail en hái, nuwás foitto gilé noóibo. Nuwás fori aití dat gútai gútai ailé noóibo. Ar báiyoré ekká buzaiya, dhahai dhuhaiya zaa foribó. Fúnai túnai yó buzai tuzaiya aá foribó. Moloi sáb ókkole nuwás fore baade hádis córif kúli ar hádis ókkol kúli ar ki hoódde híin ekkána gorí fúni táa foribó, 15 minit boói aró. Toi baade íbare hoóde musólman. Ende bana nuwás foillé musólman noó. Buijjó né? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Toi baade forók gorí faribá musólmanor bútore ki.